Super KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 7:42 na. Hatod sa Indokang Pansipani Trading Corporation, Jordan Rentals Authority. Magapod kay punong barangay Amino Sidal sa 0910-630-8420. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Anhapot. Okay lang ba sa inyo na ang barangay as in SK elections gibuho na lang sa 2024? Halabaon asin marayon sa mga kapitan, kagawad na nagserbisyo nin tultol. Buda sa mga SK na maray ang trabaho. Pero makapikunon asin makauyamon sa mga kapitan asin mga barangay official, mga SK chairman asin kagawad, hindi naman kipigigibo sa sendang barangay. Iyan ang makahibi o na parte. Kung ang satuya mga tugang na barangay as in SK elections gibuhon sa 2024. Salbata ng problema ta ini. Di ba? Bako daw yan, di ba? Sa mga kapitan del barangay, mga kagawad sa barangay, maray ang performance, mga tugang sa barangay. Dapat nga ni diretso yan. Diba? De paghalion yan, tasindang mga tugang nakakataonin marahay na serbisyo, sa tuya tabi na mga kababayan. Pero tabi so kapitan, so kagawad, so SK. Sige man sanan sa sampila dyan sa daimang kinagiginibo sa barangay Buda. Pirmi, nasa Bulangan, nasa Sugala, nasa Irinuman. Nang paglimpya sa barangay dahil nagigibo. Makauya mo, gari, gusto mo na nga ning unyang pasa na mag-eleksyon na. Diba? Iyan ang hapo. Ano ang sa inyong opinion? Asin ano sa inyong reaksyon? Mga tugang tayo na ngunya ng pinag-urunan duman sa lower house, ha? Dapat ang eleksyon, mga tugang sa Pilipinas, sa SK asin barangay, ngunyan tabing Disyembre 2022, 6 months after kang national and local election, pwede man kayo rin. Tatabayan ang problema ta niya. Bako na dapat iyan mga tugang na arogan, binadjeta na dapat iyan, ha? Diba dapat ngunya na 2022 na budget, dapat nakaalokar na dyan tabi ang sa General Appropriations Bill o Act palan, dyan sa lay na iyan. What's going on? Ang gasto para mga tugang sa barangay as in SK elections. Unless na din do sinabay. Diba? Pero dapat ko ta, isinabayan ta, dapat anticipated na iyan. Na dapat may budget kita para sa 2022 and local, barangay elections.
Iyan ang ugaring di ako di akong taon kayo pagkatapos kang programa ta. Gusto kong i-browse mga tugang duman sa GAA for 2022 kung kasabay duman ang budget para po sa 2022 election. Diba? Tamo niya ng eleksyon tatabi Mayo, ngunya na Mayo. Ay bako nga ni pala sala pala sa kwentada ko eh. Ang eleksyon baga Mayo, national and local elections, presidential yan. Pag Disyembre, eleksyon kang kapitan sa barangay asin kagawad kasarabay ang SK. Pirang bulan yan 9 months o ayan pwedeng arogan ano ba yatad ka para at ulitung ko so kapitan barangay official na maray yun dapat nga ni din na magpare pero kung so talagang so kapitan ingilianan mga residentes dadagdagan ta ki agoni mga tugang an mga kababayan ta. Hello. Hello, good morning, baby. Morning. Kaya nga, hindi sa GAA. Kung klarado pa rin na dahil sa GAA, nakaplano nang ika-cancel talaga ang eleksyon sa December. Correct. Dahil talaga yan sa GAA. Oo. Dapat ka, binadgetan yan. Tama. Diba? Ay salbatan ang pangyari sa Maabakan. Talagang, kung wala sa GAA, wala na talaga. Parakpakan. Parakpakan. Ay, Alam mo kung pa yan. Political strategy yan. Iyo baga. May election baga. Oo. Kung yan, kung may election sa Disyembre din sa mga kapitanta, Oo. magkakagamit na naman niya. Iyo ta ngaya ang saro diyan sa linggo pa rin so expenses. Correct. Election mo niya na Mayo. Kaya nga, probably, Ma-election sa Disyembre. Sen mahagad sa mga kandidato para kapitan iski ki budget. iyo baga. Maduman sa mga elected official ta nagasto pa sa nangunya na Mayo 6 months dahil pa nagkakatipon. Siyempre Dahil pa nakakabawi kang ginasto tapos nga magasto kami sa numagad man sa nakamo. Kung sa nakaburtuan ng project baga, Maray nga kung sa 2024 na nga yata. Nga, 2 taon may kabaga kitang titipon para sa indong mga salbatana ka mo. Hindi. Pagyari sa Maabaka. Ilan tunay? Change topic nun, Ding. Change topic. Change topic na kita. Salbatana. Sige, video. Salamat. Ay, nako. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw. At marayon man talaga na maging barangay official mo niya. Imagine, Jing, pirang taong kang dulo-diretso. Sigang salod mo ki honorarium. Dahil ka man maray, at ulitong ko ha, maray so barangay official po na nag-perform. Pero suday man talaga, madyan sa nasa barangay, makobra. May sinailing mo ito, nakatukaw mga tugang duman sa kuha, nakatukaw duman sa ano ini, sa Domino. Hello? Hello? Yes, opinion sir, go. Ayun. Hello po. Yeah, ay, medyo makusog po ang feedback ma'am. Pakipababa kang volume kang radyo. Ang radyo. Ano po, so, katswapon ba ako sa natapod sa imo na, naghagad ako kan, cellphone number ni Doc Dianan. Oo, ngunya. Dahil ko man po naapudan, kasuhapon pa po ako kaya po, damata schedule nga po ako kainin agum ko ta. Dati kayang pasyente siya ni Doc Dianan. Iti-text mo po ito, madam. Mapa-schedule po ako, dahil ko po nakaapudan. Di mo po pagkapulan, i-text mo, tama ka busy, i-text mo para mabasa ninda. Ay, Oh, i-text mo po. Mababasa po ito. Sige mo niya na aga, mababasa po ito. opo, sige po. I-text mo po na maki-appointment ka. Ako kaya, kulang ko sa inyo po, apod, madali. Di. I-text mo, taro mo, sa kanakulang kan. Nagsimba kayo ka to, secretary. I-text mo po. Kung medyo hanggang ngayon dahil pa. Sa pangalan ng sekretary. Kung dahil pa ngayon, medyo kon mo muna. Ipasantigwar mo muna. Kalaga ika.
Maski ka ito, day. Iyo po, i-text mo po, madam, i-text mo po ito, ha? Sa karaw. Basta kung dahil pa magsimbag, isang tigwar muna. Taba ka madira sa tigwar, iyo. Kaya sabi ko nga ni, tibad niya ako sa number na itinao sa kuya. Anya, bako bigyan ng kaswapon? Ano bigyan ng kaswapon? Tipig para dubli pa baga nga ni. Kaya nga, sinurat, di mo sinurat. Pero po sa pag-apod ko dahil nagsisimbag. At ay text mo ani, taba kada kulong po so nagtaara mo may clinic baka da kulso nakapila. Opo. O, sige. Iya po. Ganyan. Opo. I-text mo po ngunyan, i-text mo po ngunyan, ha? Opo, sige Okay, po. bye-bye. Thank you po, sir. Bye-bye, welcome. Bye-bye. Iyon na muna anjing ang plan B. Day doktor. Di yan ang panahon sa para sa tigwar. Ang boses, utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses, kan utaw. Talagang nangingilingilian ang mga residentes sa barangay natin. Ano do ang kinangili mangyari sa dagitin dapat mag-eleksyon digdi sa mo hindi makakay day no. Swiss K, dede a kursunada niya Swiss K, maluya. Dapat dahil na pag-abuto na 2024, ang ibang kapitan, kurako, tapos warang pigigibo. Saro pa yan. Maray na mag-eleksyon na digdi sa tururog ang barangay official, wara man na ginibo, pwe. Good morning. May bago na po na variant na detect sa Bicol. Pwede po ma-explain ang DOH kung ano ang ini. Salamat. Totoo da. Kay Puhan, ayo sa BIR ini. Okay, totoo sa BIR ha. Okay. Tabi. Abo ko namigo. Si Kapitan Joy Bawi. Abo ko na ngayon. Di kan magkarilibong Kapitan Joy Boy nang unya na national and local election. Kamong kapitan na mo problema. Kakakulit kan mga politiko. Pagyari sa maabaka. Turubuan na iyan dyan. Tingo. Lalo na sa mga makauyam na kapitan. Siyam na taon na yan dyan. At tayo nga ni. Grabe po sa mo digdi from barangay Kapitan to Kagawad. Mapahiriling lang kung makuha ki salary. Kung may sesyon sa kalang naghirilingan. So mga treasurer ang treasurer herself just saying po sa kabaga. Actually po, barangay bako po ang sweldo. Ano po kan honorarium, tabako ang parareho po Honorarium po nga po. May schedule po ang pagpa-appointment 7 a.m. to 7 p.m. po magpa-schedule. Madam. So nagapod sa kuya tabi na taga-ginubatan na pasyente ni Dr. Chris. O ngunyan ka na po mag-text. Ang appointment tabi 7 a.m. to 7 p.m. Mag-text ka na po duman sa number na pig-text. Iya po, na pwedeng mag-anak. Ayun ibang na pigtaban Dr. Chris, inanos ta kaswapon. Hello? Aray ko. Hello? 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 Nawawala. Alright, o yan tabi. Hen, good morning. Tama ka dyan. Sa mga kapitan na maray ang performance talaga, dapat iyan niya on sinasinda dyan, tangani na makatabang. Pero sa mga talday talaga, dapat nga ni gayod pag ang kapitan dapat nga ni gayod pag expired kan term ninda by appointment na lang kan DILG bako kan mayor kan gobernador o konsisay tayan magagamit sa politika pagtapos kan term i-appoint ay ba man ang suggestion kay ni dapat mag-eleksyon na tangon niya na taon sikap tulong taon na ang tuga sa proyekto may saro sa naman lang ang maginibo pag may mapakinabang na hali sa city government listo baga sinra pa ang inot na nakakua saka baga yan ang pigataramta yang inot na pigataramta okay yan reaction digdi po sa walang nangyayari sa barangay ala digdi na panggaranan sa barangay ha okay.
Good morning. Kung pwede nga ni ngunyan tulos magsalida na ning kapitan asin sa mga tagagawad. Tamayo man lang nahaman, pol man lang lampiga sa bahay kubo asin table. Ano ito? Table relay ang nahaman. Patyo na ang mga barangay tagay, puro lampiga. Si Tut kaya may proposal na pang sweldo sa SK. Pamangkin puro papugi point, sana gabos ang trabaho. Yan. Dapat mag-eleksyon na ta sa barangay ta ang kapitan sa Muya, magpuon magtukaw, nag-lockdown na, hastangon yan, day nagatao ayuda, taday daw budget, pero minadakulang tulak. Baka ikaw magkana buhay. Didingani sa barangay misigi sa nakaraon kang kapitan. Buda kagawad na iba, garo kantin ang barangay hall, makamundo man. Maringan, talaga karaon kasi nasigang Rio. Morning! Sa Indo po kami makuha ki second dose kan Pfizer sa 18 years old sa city. Nag first dose, pigpabalik kami January 12. Wala daw, hain na daw sa pigtram na, pigreserbahan ninda, so may schedule na second dose. Ikaw bagang second dose na pig-announce na schedule? Diba? Ikaw bagang second dose para sa adult sa Pfizer? Akong na pigbabasa po. Iyo. O di, magkapot ka mo dyan sa mga schedule. Ikaw po mo yan ki second dose baga? Para sa adult. Iyo. Taang natada-da na pang second dose. So, para sa ano yan, sa pedya. Pero hapot po nindo. Tagaram ko, ikaw kung pig-announce ka mga uminaging aldaw na second dose ngayon ngunyan kan Pfizer. Iyan po dapat magkulit po ka mo dyan. May eleksyon, mag-eleksyon sa kagawad, Buda SK, so kapitan, dai na. Dapat ituloy ang barangay eleksyon. Tadigdi sa barangay, oo. Grabe ang sitwasyon. Pon sa kapitan, kagawad, treasurer, malala na. 3 terms na serbisyo, warang nangyari. Saka, good morning, Henry. Dapat mag-eleksyon na po. Thanks God. At yung nga, atara mo, kung natatahabo mag-eleksyon, takunden talaga kasarabay dyan sa General Appropriations Act kung taon. Wala talaga yan. Kaya asaro pa dyan, ining mga nakapwesto, nag-iiwas sa gasto, nagasto kang ngunya na may eleksyon. Di ba? Sa imong dadalaganan na posisyon. Pagkatapos kayan mga tugang, maduman sa imo so kandidato para kapitan, kay kung say na ilidong opisyal, mga tugang, mabudget ka, utro dagdag gasto. Di ka pa nakakatipon, tas 9 months pa sana. 2024 man ang nakatipon na gayod. Ang problema kayan, Bonjing, tapag 2024, December, ma-eleksyon na bagang 2025, Mayo. Ang next election baga is 2025, mid-year election, mid-year tama? 2025, para sa 12 senador, buda local official. 2025 na naman ang eleksyon. Bako problema. Extend na naman nga ano na ya? Para sa kuya, dapat no eleksyon na lang, sir. Pari-parihas lang. Halos gabos sup-sup sa lubot kan politiko ang mga barangay leaders. May aram ka makalamang sa hindi na dahil nagdepende sa politiko. Yan. Sabi ni Architect Leo. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei, ang boses kan utaw. At ang pagkuro kandidato mo niyan sa barangay po, mapagal, magasto, kaya dipisil. Bako araw ka itong saraday pa ako, saday pa kami ka ito, sara Architect Leo na. Talagang ano yan, dahil masyadong gasto. Ang pigataw sa mga ito, pinuso sana. Ang boses sa mga aki. utaw. Sir, makusugon po kamo digdi sa first district. Dapat may eleksyon talaga. Tambarangay may grabe turog, nagriliwoy biyo, bataan mga kagawad, anas marites. Sa kabaga. Kagawad na anas marites. Digdi sa mo, active ang kapitan. Digdi sa muya, digdi po sa muya, sandali lang po, so nagapo da, sandali lang Digdi sa muya, active ang kapitan, halos gabos,
good, may tulusan ng kagawad, minsan sa nang nailing. Ayan, di ba? Kung pwede po, isabay na sa national election, maabot na Mayo. Dahil kauragian barangay official digdi sa mo, para halat kang honorarium ninda. Dapat mag-eleksyon para mapalitan na ang opisyal sa barangay. May barangay po na duwa ang barangay hall ay pagyari. Digdi sa barangay may ang kapitan day man lamang nag-opisina kaya mabagalon ang transaksyon. Sabi kaya digdi sa mo sa barangay may 2,000 pa may 2,000 pang treasurer hanggang ngunyan dai pa una mo iyo ang kapitan masaraton sa mata. 2,000 pa 2,000. So treasurer dagari ang feeling siya ang kapitan ay ba man adi. Ang jackpot kaan kung daing eleksyon sa mga nakatuko sa LGU. Ang probinsya aaloy pasinda masalidahan warang pagal iyo. Sa mga nakatuko sa federation bagadi, iyan ang Sangguniang Kabataan Federation. Ini na mga liga na nakatuko dyan sa sanggunian, diretso kang konsyal buda board member. Adi, di ka masyadong nagastusan. Pero, uy, bako sa karaw. Pambihira ko makadangog na SK representative dyan mga tugang sa sanggunian. Kung saan man na sanggunian yan. Na nakikipagdebate. Ha? Hindi ko nigo kamong nadangog na minatindog siya nagpapartisipar sa sesyon. Ang nagari po man sa mga, di ba? I do not to kung ako da kung nadangog na bareta. Kaya to kan mga nasa field reporter ako. Ang mga SK ka ito, mga matindi sa debate, iyan, di ko nalilingawan ini sa Attorney Jong Bunafe. SK Federation niyang ka ito, ang edad niya ka ito, kumpa, garo, below 21. Di ba? Nakikidebatean sa mga gurangan na board member ka ito, mga abogado, matindi yan. So mga, siyempre, sa mga SK na nagkaarabutan ko ka ito, dakol, kami pigo-cover ka ito ng mga SK, si Ares Nagoyena, nag-SK yan, representative, nakikidebate yan, mga tugang sa mga konsyal na elihido. Di ba? Sara, siyempre, sa mga SK na nagkatarandang. Basta kami ka ito, matindi yan. Ngunyan ang pera de los obos, tabi. Pera de los obos. Pera de los obos. Bako man, gabos. Pero dahil man tato magpartisipar sa sanggunian ang ibatang garo dai tatao magpartisipar. Hindi lamang ko nagdidiskuter o pag-abot sa discussion, etc. Adi? Pero waram. Ay nako. Kaya baga kita, naghahanap kita ki-performance kan mga ini. Kuya, dapat isabay na lang sa Mayo ang eleksyon. Unfair yan. Nai-adjust man barangay election kasi tulad dito sa amin, SK wala man lang project. Tapos may barangay kagawad na malaog lang malagbok. Tapos 10 AM mauli na dain na maglaog maghapon. Tamilings mi auto nakasangkay sa motor. May eskwela sa Bulangan. Sige lang kubra honorarium. Marasa pa. Saka paano man yan makapagdebate na ang SK Federation mataram ka pa sana, tataraman ka na bae na kaantaaki ka pa, ang SK ngunyan masunuri na. Pag-usap. Adi. Ay, nak. Makuman nga ni debate, kundi partes na baga kapatid na Noel, so discussion baga. Ayan. Nagkagwa ki deliberasyon sa budget, nagdeliberasyon sa uni. Di mo lamang madangog na ngayon, nag-share kan sa idang ideya, kan sa iyang kan sa iyang ngayang pananaw sa pingkuro na ordinansang ini. Di mo lamang madangog na nagpaluwas ki opinion, talbatan ng pangyari sa maabaka. Good morning, dapat mag-eleksyon na po ta. So yung kagawad, sige sa nang tapak, talpak sa online sabong. Dakulo na reaksyon. Good morning, pwede nga ni ngunyan tulos magsalida nin kapitan asin mga tagagawad. Mayo naman lamang nahaman. Puro na lang lampiga sa bahay. Ayun na, okay, nabasa ko na po ini.
Okay? Reaksyon. Morning, gusto ko po mag-eleksyon na kapitan, wala as nakagawad, tapos dapat mag-SK, may inadalan. Tama. Gumaray na agad tabi nung amigong nung Smith Shop. Iguan na SK Federation Chair na nagkapirang banwaan like TV baka kay Libon. Yes, gabo siya ni Gwa, tabi. Amigong Rondon. Dapat mag-eleksyon ang kapitan. Tigil sa muya sa barangay. Toot! Sa malilipot, iyo sana ang basog-basog kan gabos na benepisyo ali sa gobyerno. Namas. Igwa tabi si iyo mananggad ka ito. Si Vince Baltasar ka ito, nag-participate din sa mga discussions. Tama ka. Good morning, Henry. Digdi sa mo, dapat palitan na ang kapitan. Sa kabaga. Yan ang problema. Dapat arog cancerhen ang may postponement sana ang eleksyon sa barangay. Sabay sa napirme sa national election para maraman ang tunay. Dapat bawasan lugod ang kapitan sana at SK chairman para maigos. I mean yan ang mga banwaan na ang SK nagdi-discuss as nag-participate sa konseho. Yan, di ba? Si Rondon may naaraman si kapatid na Rondon, si brother Rondon Ricaport. Ano yung Brad? Inidang mga SK sa Tiwi. SK Federation President sa Tiwi, baka kay Buda Libon. Actively, mga tugang. May active participation pagabot niyan. Garigabos na comment dagit sa mga kapitan iyo tabi migo. Mga dapat po election for change ever stay na sinda sa ibang kapitan. Yung manang and kagawad not performing mailing yan matibay kung daikas kisuporta ang politiko. Saka dapat gayon short term na lang ang termino kan official sa national man o lokal. Bako orason ang mga gastuson tangani day magpara-postpone sa eleksyon. Ansaro pa ang SK na nakatuko dyan day pa man experience sa arog ka na deliberasyon. 18 years old day pa ngani yan graduate kakurso ninda. Paano man yan? Iyo man ang gadadi. Sabi ni Rondon, yes, Ceci. Latos ng tagang taraway. Dapat mag-eleksyon na tadigdi sa barangay naginibuhan. Puro, oy sus ko. Di ko na nga nabasahon. Tagari na po ng kusungarang kang barangay. Okay? Ito. Kuningani, labaon ng text niya. Grabe ka, no? Dapat mag-eleksyon na po tadigdi sa barangay tut. Dakol na kagawad anwara pang pigibo mga turog sa pansitan. Pag ma-eleksyon nagrelibot ang mapaboto. Pag nanggana dain na lamang pagikumusta ang ibang lugar. Sukwartang hali kay mayor day man tinaos sa tawo. Binul sa ninda may kataning kaming kagawad sige sa natinda. Naginibo maski kataning sige sa na-resibe kwarta kan tawo mga tut. Ang tanod, iyo ang nagdesisyon para sa kapitan. Tinaraman ko nga ni, siya na palan ang kapitan. Para maraysa na kung may ayuda, iyo ang magkairinot. Saka, an makauyam hentadakol na barangay official ang parientes ni Marites. Saka baga, sus ko Sir Henry, palitan ta na tabi ang mga kaugakan kan iba, kapitan. May kapitan dyan sa Legazpi, sige na panamuyaw pag may reklamo. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw. Digdi sa barangay mi halos kada semana may nag-irinuman, buda video okay, wara lang napigigibon barangay official o sa kabaga. Grabe ang problema, adi. Grabe ang problema. Pagharanin ng eleksyon gabos sa kandidato gari din na ubusan kiremedyo o solusyon sa problema. Now na elected na sinda, nakadagdag na sinda sa problema. Pag mapatabang ka, iyuhan ka sana, tapos na. Sa kabaga. Tapos ako, iba man ini yung text. Sige, di po kita kaabaw. Sana, yung text niya. Luwas iyan sa ururonta. Alright. Sandali ha. Good morning, Tabi, Henry M.
Ay, hello? Hello? Ay, nawala. So, tapusin ko muna yung reaction niya nga. Tama commercial kita. Gusto kang kagawa digdi sa mo. Gabos na committee. Gusto pakiaraman. Dori. Ano ito? Teripon sindamay na ko ang SOP. Susko. Daypan tauan ki eligibility ang kapitan na nagsayo makiayuda. Itaw sa iya uncivil eligibility. Iyo bagangon yan ko. Digongon yan ki eligibility. Good morning, Tabi. Dapat po mag-eleksyon tadigdi sa mo ang kapitan. Warang pakiaram sa residente niya. Permisa na. Basog-basog. Kaya, baduso na. Dahil man nag-aki, ay dagit ini. Hen. Digdi sa mo yan, sa rong kagawa, dapat na mag-eleksyon na. Tadua ang nabad. Pangyari sa maabak ka. Pilyo man nakagawa din niyo. Baka sultiro man. Diba? Baka sultiro man. Baka sultiro man. Dapat gayod is short term na. Nabasa ko na ini. Alright. O bueno. Mga tugang, alas 8:14 oras sa Pilipinas. Boses kan Utaw, Vox Populi, Vox Dei, at Boses kan Utaw. Ang mga informasyon na yan, mga reaksyon na yan, hatod sa indo mga tugang kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Tando ay ginto, ibang ginto. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorpheniramine maleate, paracetamol Neozep Forte. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jaime Fabregas. Ipagmati niya to sa enterong Pilipinas. Antibay, kusog, asim pusong Bicolano. Naku, mauragon kita. Saka ang kandidato ta, ang pinakakwalipikado sa gabos kang nga nagdadalagan mo niyan. Ang sunod na presidente kang Pilipinas. Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advert. Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C, as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao, ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Sa kulog kang kayo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. 10 taon nang nagsiserbisyo sa bilog na Kabikulan. Probado na sa ngaran nin advokasya. Mga proyektos asin programa. May mga tao asin opisinang madudulukan sa kada probinsya. Padagos ang pagbusol nin mga ley sa Kongreso para sa pag-uswang kan lambang Bicolano. Ini ang satuyang sadiring partido. Sinda, kita, ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. I was dying inside to hold it. Diarrhea, wag ka nang kulang.
Abot na ginabi. Naku, baka di sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Sa orosay, dako na siya na naginibo. Ipapadagos, mga marahenya na obheto. Kay Kapjay Pili, kabusmay, marahay na futuro. Kay Kapjay Pili, maugma, mga ligaspenyo. Syudad ka ligaspi. Si Kapjay Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Legaspeños kay J. Pili, serbisyo na matanos. Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, handang magsilbi. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. APG. APG ang ngaran niya. Sa tuyan at tandaan. Bagong Ligaspi, uya na. Check it out na. Ligaspeño magdangog, pakusugon pa ang tugtog. APG, yauna kaya gabos na tatanyog. Matibay na abogado, matinabang makatawo. Alfredo Pito Garbinan ngaran ay bistado ko. Alfredo Pito Garbin sa bagong Ligas. APG. Alfredo Pito Garbin. APG ang ngaran niya. Para sa bagong ligas. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Kung Joey Ikan albay sa iyong inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad. MSEQ roads, mga infrastruktura. Livelihood training, katabang pa ang TESDA. Ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad. Sa BIU, salamat libreng tuition fee. Dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad. Sa tung naresibiya, mga tabang medikal. Sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joey. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Helps you jump start your day. Milo every day. Mag Milo breakfast every day with a balanced diet.
matabang para nutritious and breakfast. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importante pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. May nag-text digdi. Anapunta nila sa Barangay Hulninda, Mausoleum. Nakaliwa. Sige, withdraw kan treasurer, pero sabi ni Kapitan Deng budget, pero yung sarong simana may dara-daradang sinakong cup noodles, grabe. Diba? Yaon na sa Barangay Hul Kinaag sa may sementeryo ang apod ngaya sa Muya Mausoleo Buda lodging house ni Kapitan. Grabe man. Gusto irespeto siya kan kabit sarong appoint at ko. Grabe ang akusasyon ka ini. Digdi sa mo sa barangay Miday na resolberan ang talamak na harapasan kaya dapat mag-eleksyon na. Oh, okay. Alright, ito. Ano po ang masasabi mo sa ba ini? Sandali, yung mga teachers na nadubulo ng sildo? At saka na kita kan magururo? Ha? Election bagang yan, kanya-kanya bagang strategy. Di ba kung pagkaputunan ko ng opinion ko, tadyang kan, maging bias tabi ako. Tapag ang tao naglabas ako, magpalabas akong opinion digdi, magiging bias kita. Tapos may tatamaan ka, may mapapaboran ka. Diba? Kaya po kung magpara burubuntog sa mga arog ka na opinion, pagabot sa mga political, yan, plans din kandidato. Good morning, Henry. Believe ako sa imo. Garuday ka nagdi-discuss kan mga issue sa politika sa Albay. Buda sa ibang mga munisipyo as indigdi sa Legazpi. Tama iyan. Napigigibo mo. Ngani na day ka day ka pagsilusan kan both sides. Saludo ako sa imo. At naman tabaga para didiscuter ako ka, Angie. Ade, election politika baga mo niyan. Election time. Nadagong nindo ako na mag-diskutir nga tungkol kay Mayora G. Buda kay Congressman Pido Garbin. Baga ako nagkukuhan ka, nagdot-dot ka iya. Nadagong nindo ako na nag-discuss tungkol kay Governor Bitsara, tungkol kay Mayor Rosa Nagadalagan man bilang gobernador. Para Mayor Vic, o si nakalaban niya dyan. Sa mga mude po, ako mag-dot-dot mo na ka iyan. Imbis na digilan kita sa mga issues kadakol kang local concerns ta na pwede tang pag-urunan. Eleksyon na kaya, di ba sila pag-eleksyon? Pag inistorya mo yun saraw ta kang kalaban. Bako jing, pag inistorya mo yun sa too, wala, maduda si mo. Pag inistorya mo sa wala, sa too, maduda si mo. Ano, saan ka maduman? Suwilin siya na sa nangimot ta. Diba? Oh. May nagaparaapon ka sa bago pa ini. Oh. Hello? Hello po, sir. Good morning. Good morning po. Pwede po ako maghapot? Ay, pwede po. Tam programa ta po ang hapot. Ano pong hapot mo? Ano rin po maano kang sa Kumilik?
So ano po? Kaya po ako, dahil man po ako na nakahurar. Madam, Po. ano ang problema mo tabi pada sa Comelec? Di ka nakahurar. Opo. O di, natay ito di ka nakahurar. Kang nagpila po kaya kami, sir. Oh. Duman po kami nga ni ka ito kang pirilahan. Alauna pa. Oh, di ka nakarehistro. Opo. Di ba ko kapo butante? Dai pa po. Ay, gusto sabihin kan, madam. Di ka makakaresibiki sobre. Arog ka ini. Tapos na po sa voters registration. Ang sabi po duman, bago po, after kang eleksyon, matao po dagiraray sinda. Aday na po yan, madam. Sarado na po. Aday na po yan. Masunod na po yan. Masunod naman po na voters registration sa after naman kan 2022 election. O, magparehistro ka po para makakaboto ka po kan sa masunod na 2025 eleksyon. O ano, 26 kayo o 25 eleksyon? Pirang ano po kaya, di ako nakaboto. Pero po kang ginot, igwana po Ilang ako. beses ka pong day ka nakaboto? Tulong burutuhan Aday po kayo. na. Kora ka na po sa lista. Kung duwa po, deactivated ka lang. Pero kung tulo ka ng day ka nakaboto, wala ka na po sa lista. Mapalista kang bago. Maski po may ID voters. Iyo po, day ka naman talaga makakaboto po sa eleksyon. Taday ka man po, rehistrado na. Tuloy. Oh. Kaya po, day ka talaga makakareceive talaga, kipaipit. Dahil naman po, answer. Sabi nga. Iyo po. Data na haluyon ka man, day ka nakahurar. Ha? Data day ka nakahurar. Ara mo manay, arog ka ini. Seryoso ini ko. Ito, karaw ko man, sanasabi mo ito ko sa mga kuwang ko sa. Ini, seryoso. After baga kang eleksyon sa presidential ni Digong, di ba? Nagkaroon sa kaya baga ang Comelec na sa gusto ngayon magparehistro na. Boda ngayon sa gusto ngayon mag-arog gani. Mag-arog na kayo ni. Aluyon ito, madam. Mga 2 taon, tulong taon. Iyo po nga ni. Nagibo itong halaoy na ito. Nagsuso ka ngunya na madali na baga so deadline. Nangaturog po kaya ako, sir. Nano? Nangaturog. Kurosingon takabik para pakaturog gan ago mo pa no. O dahil na po, sa masunod ka na lang pong eleksyon niyo. Iyo po, Dahil ka sir. na po makarehistro. Okay, sige po. Salamat. Okay, salamat. Matindan term niya, Jing. Pakadangog ko naman kayo ito, Jing, na term na ito. Dahil siya nakahurar. Nadangog ko ang kayo sa mga terms na nakan mga lolo-lola ko kayo kanyang kami sa barangay. Ano nga, nakahurar ka na? Nadangog ko naman sa iyangon niya. Dahil siya nakaparehistro. Mga tugang bilang butante. Sayang. Hans Galero. May dagdag na report. Hali po dyan sa lawa. Aramon taron mga dagdag na istorya. Ngunya na pagkaaga 213 million pesos na pondo para sa mga programa sin proyekto sa Legazpi. Aprobado na. 213 million pesos. Hans Galero, good morning. I-detalye mo. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta tiglalaoma na magbulos din dakol na mga panibagong proyekto sin na maipadagos an enot ng mga napuna na proyekto sa manlain-lain na parte kan syudad ni Legazpi sa presenteng taon 2022. Ini matapos na aprobahan na kan sanggunian panglungsod kan Legazpi ang resolusyon kan Legazpi City Planning and Development Council o LCPDC na mag-alokad ng 213 milyon pesos na pondo para sa manlain-lain na proyekto asin programa kan LGU. Sigon sa konseho ang 20% kan annual budget kan syudad asin ini man ang pudo na development fund para sa presenteng taon. Ang mga proyekto ini siring kan patubig o kaya mga water system projects, mga road projects sa iba pa di sa syudad kan Legazpi Mantang, tiglalaom man na digdi makakatabang man ining pondong ini para sa kung ano pa man ang programa kan syudad may kinaharaman sa nagpapadagos na patakot na darakan pandemyang COVID-19. Ang nagpupulir ka na sambitan ng bagay o kaya ining resolusyon na nag-aproba sa siring na bagay iyo si Councilor Bet Muñoz de Mocalangan kung saan nagtutubod sa talagang ipinag-adalan man ini ka na LCPD
LCPDC asin na magkakanigo man na maprobahan ang pondo para sa kapanginabangan man kan mga ligas penyo. Ngunyan, aprobado naman ini asin permado naman ni Alcalde Noel Rosal mantang nagpromisan sa ngunyan panglusod kan ligas asin man ang LCPDC na gigibuon ng gadindaan gabusin ng mga kayatangani na magamit ng totpol ang fondong ini para digdi sa syudad kan Legazpi. Yung WVP, ang informasyon alisa sanggunian with Boy, Ans Galero, DCHP. Salamat Ange sa report. Sabi ni kapatid na Noel, kung aram sa nangayaninda ngayon na magatulo ng alunan mo para magtaram. Pero ngayon, day pwede, so pigi-iwasan mo, so imurara. Diyan kami bilib sa imo, tataw ka maglugar kung kang sa diri mo. Iya kapatid baga, at kadakol sa nang issue migo. Kadakol na issue. Na, minaga to lang halunan ko, minabroadcast ako sa kwarto. Kadakol na issue sana. Kaya lang, yung ano yan, ang mga issue na didiskuturin mo ngunyan, mga tugang, makakapasiringan sa politika. Sigurado yan. Diba? Ay, sus, kung issue sa nang, kaya ako naghahanap ako istorya na day konektado sa politika ta, ano yan, ngani na marayang ururon to digding. Diba? Madadagit ang iba, budang iba maduda. Bako jing, bataan makauya, ang pagduda. Ang pagduda pati, sobra permi, pag nagdududa. Diba? Ito. Hurar in English means swear, pledge or vow. Ay, matibay yun, inisalamaton po, hurar. Pero yung pagkagamit na term ka ito, nakahurar ka na ngaya. Yung pagkagamit ka ito, di ba? Kan mga gurang. Swear, pagsumpa, pledge or vow. Thank you po Salamat po. Alright. Convection. Good morning, Henry M. Padagos lang ang araw ka na style. Saludo kami sa imo. Dakol kaming paradangog mo. Nanaugma. Morning po uli. Salamat. Yes. Morning po uli sabi. Isa pang problema sa ay puro ini barangay. Adi, kagawad na day naglilibot sa purok ninda kapag may files na naghahanap sa barangay. Maduman sa kagawad sa BHW tamahapot kan mga detalye. Hais. Puro BHW na sana. Pag maantirabi sa ayam, pinaiba BHW. Pag ma-survey, isugo BHW. So kagawad, pag makandidato sa maigos maglibot, pustahan po, mas aram pa kan ibang BHW, an update kang magpa-COVID vaccine sa kada purok kaysa kagawad. Pero pa-shoutout po sa mga maigos na kagawad asin kapitan. Ang reaksyon ko po, base po sa totoong pangyayari, digdi sa barangay Misa, Sarong Barangay dyan sa Daraga. Salamat po. Botohan parehas kuyahin. Ito. Good morning. Sandali lang. Manggura ano tabi ang pagpasaliva test? Ay, sa totoo lang, di akong ideya. Sa totoo lang po, di akong ideya kung ano iyan, kung manggura ano. Noel, bakit naman di ba nagpasaliva ka tabi, Noel? Di ko tabi aram ang presyo. Tiks mo daw tabi ako. Manggura ano, Jing? Ans, manggura ano, Ange? Sa Red Cross VP, 1.5 na lang ko yan. 1.5? 2,000. Saliva? Papa. 1.5 to 2,000? Dati 2,000 ay pinapanin ng 1.5 na lang. 1.5 ngunyan. Roger. Ang aram ko kaya, Ans na gayo, saliva test, libre. Alam mo yan? Alam na alam. Ha? Na alam mo. Di, kon baga, so, yan bang busiaw? Yan baga na, so, ano yan, so, sibang? Pwede baga? Yan baga, saliva test baga yan? Taron si Mama Rose kang Red Cross. Ano naman yun? Pag nasa ibang kasi, saliva test yan, liliwo yan ang pusod. Baga. Pag nawara, ay salbatan, sibang ka nga kayo. Pero pag tinisting ka ibang liwoy, ay, dala nga, ibang yaso nakasibang sa mo. Saliva test baga. O 1.5 ba nang thank you Ansha, salamat ang tabi. O bueno, diba? Udi, madali lang, may nag-apo daw ang concern kaya nag-apo ay sorry po, dahil ko na simbag sa apod mo, pasensya na ha.
Kadakol kang reaction digdi tungkol sa kwan, kang reaction digdi tungkol sa ano ini, tungkol sa barangay election. Hello, good morning. Hello sir, good morning. Yes, sir. Good morning. Mariak lang ako naman sa mga kagawa din barangay. Oh. Siguro, ang mga kagawa din barangay halos, bako man gabos, pero halos gabos, dahil ninda aram ang pinaka-function ninda sa barangay kung atas indayao. Parang kayo ni. Sige daw, sir. Sige daw. Ang barangay, captain, is executive function. Yes. Sir. Yes. Ang kagawad, legislative function. Tama. Ngunyan, pag iyaong ka sa barangay, anong pigigibok ang mga kagawad? Nag-aarawan. Oh, iyo. Para kalot sa gilid. Yan. Pero ano ba talaga ang role ninda? Di ba mag-ibok yung ordinansa? Tama. Para ma-execute sa barangay, para mapatupad kang barangay, ma-execute kang mga barangay tanon. Parang presidente ito, Senado, parang arogan. Kaya lang, ang nangyayari sa tuya, di tayo ninda arami yan. Ang aram ninda, pag nanggana sinda, mag-awan, magdamansagadan, mag-irin kung anong mga dapat nag-iribuho, which is, tayo ninda ito aram. Kung pinaka-function ninda, Iyo, tama ka po dyan. Legislative function talaga ang mga kagawa. Kaya nga di ba may kanya-kanyang committee yan, na doon dapat ika magpupunksyon kan sa imong trabaho. Oo. Kunyan, sa Manila, iliwan mo sa Makati, kagawad, barangay kagawad, mahiling mo yung nag-aarawan, dahil, digdita lang nahiling sa probinsya sa mga digdita. Ang challenge na digding, ngunyan, sa tuyang mga namamaluaan, ang challenge na kagawad, ng resolution sa barangay Mindo, pero ang naipatupad or na naaprubahan ninda bilang kagawad. Kagawad, naaprubahan ninda sa kapitan. Kung maray yan, sabihin nindo yan ang ginutil na kagawad. Yan. May point ka po dyan, sir. May point ka dyan. Oo. Nakaroon sa sarong local, smallest local government unit. Tapos yung kagawan, pagpapiricture kung saan, kumahain sa mga LGU official, ang sinaduman ba ko? Oo. Local, smallest local organizing na dapat, i-clarifaro ang mga pangkaipukang barangay, and then gagawa sila ng resolution or ordinance. Opo. To pass the barangay captain during the session, ipapapor, bisidepensahan. Yes. Kaya lang, Yes. Oo. Halos na man ang gipagkaiba sa function kang municipal councilor or city councilor. Legislative in nature. Opo. Yung po yung challenge dito sa mga barangay yan. Oo. Oo. Opo. Sir, medyo naguloy-luya po ang signal mo. Yeah, medyo nagwara po ang signal mo, bossing. Yeah, okay. Medyo nawara po. Sige. Yeah, sige. Salamat. Medyo nagputol ang signal niya. Di ba? Magandang punto niya. Di ba? Kagawa, di ba? Ano kaya nga ni councilor? Kagawa, legislative po ang Simon pa. That's a good idea pa. Magayon pong punto ang para rejoinder sa tuya tabi ng mga parantabay. Okay, now. Ining mga nagkakandidato tangon niya na para presidente. Sabi ni Presidente Rodrigo Duterte, may bubulgar na siya mga tugang na kandidato sa pagka-presidente nang ginamit niyang term pinakakurap na kandidato ngunya na 2022 elections. Ang abangan ta kung si Sayan. Taba suinot baga may tinaram ini. Igo ngayang kandidato diyan sa pagka-presidente. Nabako siya mo ang pigagamit, nagko-cocaine. Igo naman siyang sinabi. Abangan tayo ni, kung isa ng pigil sabi niya na pinakakurap na kandidato, mga tugang sa pagka-presidente kan sa tuyang nasyon. Sisa daw yan na di. Saan mga kandidato talig di? Leni Robredo, Manny Pacquiao, Kiko Pangilinan. Ay, sorry. Ito, sa Manila, Isko Moreno. Sisay pa, Bongbong Marcos. Apat, sisay pa, Jing, ang mga kandidato para presidente. Ping Lacson.
Ping Lacson. 5. Biga pa actually dakol yan gari dakol yan. Mga tugang hindi lang na mga midbidang no nambitan tat mga politiko sindang. Di ba? Pero nadangog kay Ping Lacson na sinabi niya na kung siya daw mga tugang manggana na presidente, nasa TV siya na interview siya Ang gigibaw niya da, babaguhon niya ding ang kwalifikasyon kang presidente. Di mabago kita kang konstitusyon kang Pilipinas na nakasurat iyan dyan sa ano daw ang logika yan, adi. Baka may naganog yan na abogado. Ano mga tugang ang logika yan kung naamin ang rational ka yan? Kung ang kandidato ta sa mga elected position, ang simpleng ang qualification niya, able to read and write, must be a Filipino citizen. Human sana may edad arog ka ini. Ang edad arog ka ini. Edad may edad, tatao magbasa, tatao magsurat. Pero ngayon kung ma-apply ka ngayon sa posisyon sa gobyerno, kadakol-dakol kang paingurag na pigaanap sa imo. Civil service eligible ka, graduado ka kiarog ka ini, may master's degree ka, ano ba, may doctorate degree. Pero ngayon, pag ikamakandidato kang presidente kang Pilipinas, able to read and write sana. Filipino citizen. Buda arog ka ng edad mo. Pero kung ma-apply ka ngayon sa presidente kang universidad, Bicol University, ma-apply ka ngayon kiarog ka eding posisyon. Simple nga ning empleyado ka sana sa opisina kang gobyerno, dapat college graduate ka. Eligible, civil service eligible ka, pasado ka sa exam. Yung man ang ganda, no? Diba? Baka, mangyari sa mga. Jimmy, Nazalita, may report. Maramang tandagdag na bareta. Ali po dyan mga tugang sa luwas, mga istoryang may init sa tuyang programa. Comelec Manila, may legal opinion na, uy, bago ito Ang Comelec Manila, iguana databi ki legal opinion na sa isyo may kinaraman sa pagagada ni Mayor Boy Arcangel, Kanho Villar, anapot, Sisay Masalida. Talaga. Jimmy, Nazalita, idetalye mo. Kami, Jim. Yes, preskong bareta ini ta BBP. Go. Nagadan baga ang kandidatong mayor para Mayor Boy Arcangel sa Banuan kan Hubiliar ano pus ini ngunyan anapot kun si Isay Salida sa posisyon niya na binayaan na pinag-aspiraran tabi BP. Ngunyan dahil ini digdi natawanin na kumbaga kalinawan sa lokal, naghagad nin legal opinion sa National Comelec. Ngunyan may linuwas na legal opinion national matapos na magsikning opinion Comelec digdi sa lokal, may kinaraman ini sa pagkagadan kanama Linda Mayor Brandy asin Vice Mayor Jorem Arcangel na nagdadalagan bilang Mayor unopposed. First time initabi BP na nangyari digdi sa tuyang runa na nagkandidatong daing kalaban alagad day nakaabot sa tunay na laban eleksyon na na ini. Vice Mayor aki kay ni si Vice Mayor incumbent Jorem Arcangel nagdadalagan bilang vice alcalde postman. Si Mayor ngunyan incumbent Brandy Arcangel nagdadalagan na sana bilang member kan Sanggo ni Ambayan. Unique anong istorya pala dyan sa kuwan, ano? Unique na din. Sa Villar, okay. Nagdalaga, tama ba sa pagkasabot ko, nagdalaga na si Mayor Boy. Ex-mayor yan, di ba? Di puntong mayor. Nagdagadan siya, habang naghahalat kang eleksyon? Okay. Di bakante posisyon, napigdalaga na niya? Bakante sa mayor, swapot mo niya. Ang nagkataon, na siyang kalaban. Dahing kalaban. Ang vice mayor niya si Jorem na dati man na mayor kang Hubiliar. Dahil na tapos si mayor mo niya nagdalaga nakagawad. Okay.
Dahil bagay nila sa settle digdita. Ini nagdadalagan independyente. Oo. Kan sa panahon kan ng periodo na pwede baga to substitution, pwede to kung si say masalida. Oo. Dahil man na tatawanin malinaw na kaliwan na digdi. Dahil lang so mga haki kay ni na nagdadalagan may partido ito dahil Iyo. Okay, ngunyan. kaya nagsikling legal opinion sa National Comelec. Okay. Ngunyan, nagpaluwas na sa Comelec, an maluwas sa baluta, bubutuhan kan mga tao, so pangaran man giraray ka ito, mas kigada na. O ito nakakuha na ito, naka-imprinta, nag-imprinta mo yan. Okay, ngunyan. Jim, naputol si Jimmy. Sumaluwas ka mong mga taga-Bilyar tabi, ang maluwas sa balota, sungaran manggiraray ni ex-mayor Boy Arcangel. Ano nga nangaran kayo ni Nalinguan ko sa full name ni Kwan. So, ano nga rin ni Padiyong ko yun si Pading Boy na Arcangel. Sige daw, maluwas. Ito nakasurat sa balota. Ang apot, paano sa pagsalida, sisian masalida sa iya. Jim kami, Jim. Jose, tama. Jose Arcangel. Iyo, Jose tama. Arcangel. Okay. Kayo manggiraray ito ang bubutuhan para maraman ini kan mga taga-Bilyar. First time nga ini na nangyari digde. Iyo ito ang sa bagay, sarong boto kayo. Dahil iyo man sa ito ang kay puntaan o post man ito. So an apot mo niyan, si say an masalida ka to. Ngunyan, noon yan sabi kan Comelec, after June 30, ma-aplikar kan roll on succession. Ma-take of malaog na ang DILG, masumpa mo na si Vice Mayor Jorem Arcangel bilang Vice Mayor, kadayman ining kalaban. Then, another, malukso naman siya, masumpa bilang mayor. Okay. Kupya? Iyo, go. Di doang bisis masumpa si Mayor, Vice Mayor Jorem Arcangel. Then, sumababakante na Vice Mayorship, siyempre masakat na si Mayor Mayor Jorem Arcangel. So, magiging top notcher na konsyal, iyoan masakat bilang Vice Mayor, masumpa naman. Ayun, okay. So bakanting natural masakat so mabakanting saro. Mababakante ang linyada sa Sangguniang Bayan. Ma-appoint na lang ang gobernador na maiilihir. Ayun, okay. Taday man pwede na so. Pero nga nang kagawad sa munisipyo, walo. Taday man pwede so number 9, iyo ang mag-asakat, di ba? Tawara man kiarog ka na regulasyon. Bakit di man kiarog ka na regulasyon? So meaning, pag nabakanting saro, ma-appoint kung si man ang manggaganang gobernador, salbay. Di ba? Ma-appoint kung si ang pipilion niya, kapartido gayod. Pero na, kasusukan sa partido. Pero ma-appoint ka yan sa gobernador na. Regardless kung siya man ang gumana, na gobernador sa satuyang probinsya. Kaya, si Isay man ng mag-top notcher, na yun sa eleksyon sa konsyal, yun magiging matukaw bilang Vice Mayor. I see. Okay, nasabutan ko na. So siguro sabihin tabi, Jim, dahil naman kasi siya man na persona na pwede mag-file kisi OC, di ba? Dahil naman, tatapos na. Buda dahil naman kasi siya man na persona pwede na ano nga na podkan, garo substitution, dahil naman pwede. So ma-eleksyon, na dahil kandidato, tagadan nga ni si Pading Boy. Yeah. Di ba? Yun. So pag si Jorim, sigurado naman sa nang magiging mayor inita, dahil man siyang kalaban, masumpa siyang vice mayor, pagkatapos na madeklarar, din masumpa siya as mayor of Bilyar. Ngunyan. Kaya so top na chair niya, yun ngunyan ang matinding laban, dapat mag-top na chair ka para maging vice mayor ka kang Bilyar. Unique nga nini. Naglalaban kang kagawad. Once na nag-top na chair ka. Si mayor ngunyan, kano Bilyar, di naman siya, nakasarong term sa na inadi, di ba? First term niya, tapos pig nag-give siya kay papa niya.
nag-giveaway siya kay papa niya, di ba? Kay Pading Boy. O, di nagdalaga na lang siyang kunsyal. Konsyal. Ayun. Okay. Klaro? Klaro na. Si Meaning, bubutuhan mang giraray ito sa nasa balotay. Yan ang legal na opinion, Jimmy, kan Comelec. Comelec National na Good. Final decision na so, si Vice Mayor Jory Marcanghil ko niyan, sure ball na yan. Mayor na yan pagabot ka Sa mayor, tadi, masang kalaban mo niya na Vice Mayor. Diba? Duwang beses siya masumpa. Maagi lang sa magkakanigo na gari legal process. Di ba? Okay, sige. Tingnan, umilagi ang eleksyon. Duwang posisyon ang susumpaan mo. Pangyari, masurti yun man si... Pwede yung kumanin si Jorim. Pading Jorim. Nabis naman pwede yung kumanin eh. Okay. Nag-iiwasan padihon muna. Mga masurti ang padihon ko. Maraming swede bagang padihon ko, Jimmy. Maraming swede baga. Maray pagkanik ko, tama ni kapag mag-aki pa ko. Mag-aki pan... Di problema, magurong kita. Sige. Yeah, okay. Sabag, itong sa ginubatan ako, nang bahala ka to? Sa direyon ko na ito? Sila to, sunta ka siguro. Jimmy na salita din si Jimmy nyo. Salang you, Jimmy. Sa report, 8:53 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Robos Dietary Supplement for Men. Robos, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robos, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robos, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, multivitamins, Enervon C Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Ako'y nakakulong dahil sa pandemya. Hindi makalabas, hindi makayakap. Ako ay nakakulong sa hirap dahil sa 700 bilyong nananakaw taon-taon ng graft and corruption. Dapat ito ay aking panghanap buhay, pangkain, panggamot, Pang-aral at pangkinabukasan pa. Utang ko sa lumaban para may Pilipinas pa akong aking kanlungan. Tuloy-tuloy na nagtrabaho sa loob ng kulungan. Kasama mo ako, hindi tatakas, dudurugin ang rehas. Salamat, Senator Laila de Lima. Gising na ako at lalayan. Knock-knock! Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit, summer bomber. Enjoy tag-init minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock-knock! Who's there? Ako mabang. Ako mabang. Who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag choosy. Lahat i-Downy! Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagabal ang sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Anagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Fun Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o bahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis king hawa, mag-Neozyme with Virus Defense Action ka.
Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Kay dami mong pinagdaanan, ngayon pa ba susukuan? Kung lahat tayo'y nabibigatan, sama-sama natin tong lagpasan. Sa bawat laban, hinebra tayo. At sa pag-ahon, hinebra tayo. Sa huling patak ng bagong tapang, pagsubok mo ay malalampasan. Sasama-sama huling patak, tumitindig ang bagong tapang. Hanggang sa ulit patak. Para sa pangarap, para sa pamilya. Para sa bayan. Hanggang sa huling patak, para sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jaime Fabregas. Ang Bicol, ang panlima sa may pinakadakol na butante sa Pilipinas. Kitaman, ang pan-apat sa pinakadakulang grupong etniko. Bakong oras na para mag-ilihir kita ng presidente na Bicolano. Ang sunod na presidente ng Pilipinas. Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advertisement. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Oy, balik kita mga tugang sa programa, mga amigo. Aram nindo na ako kan kulog, kan payo, asin abo ka sa banggi. Nako, masakiton. Day ko magibuan mga bagay na kaipuhan. Maray na lang igwa akong stock na bulong kang Unilab sarong. Day talaga yan nawawara sa samong harong. Biogesic para sa kulog kan payo o kalintura o kaya Solmiox para sa abong may plema at dakul pang iba. Iwala talaga ako basta gibo kang Unilab. Epektibo, asin di kalidad, alagang Unilab talaga. Sa panahon ngunyan, kaipuhan ready kita sa mga biglaan na helang, kaya kaipuhan po na magpili kan maasahan. Alagang Unilab yan. Magbisita sa www.unilab.com.ph para mahiling ang iba pang produkto ninda. Paracetamol is the generic name of Biogesic. Carbocisteine is the generic name of Solmiox. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, sige. Okay na, Jing. Wala na. Ay, si Jomar. Jomar, alas 9 na, Jomar. Dumang ka na lang tabi kay Pio sa tuya na programa na Tingog Kamanuan. Salamat. Mrs. G. Good morning. Oy, Mrs. G, good morning tabi sa imo, ha? Sulubong pala ni Ninong Ariel Aike, mga tugang gigibon pong alauna ang hapon dyan sa Bicol Memorial Park. Ano? Mga nagharapot, ano? Bicol Memorial Park tabi ang lubong niya, alauna ang hapon. May misa. Diyan na po diretso ang misa sa Bicol Memorial Park. Tapos duman naman po diretso ilulubong. Alauna po ngunyan daw.
Salamat kan sa inyong pagantabay. May hula si Mrs. G. kundi sa sabi ni Presidente Rodrigo Duterte. Hilingon ta daw manay kundi sayaan kung taman sa imong hula. Sasabi niya na pinakakurap ng kandidato sa pagka-presidente. Salamat kan sa inyong pagantabay. Henry Maceda po. Ini ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. I love you all. Mabuhay. Bawat